Democracy bai tubui phainai. Obono chini Bubagrano chwng tongna nangnai, tei Bubagrani bwskango chwng Tini je luku kuthumung panda, Bisramganj luku kuthumung panda o obo kaisa laibuma wngkha. Tamoni bagwi hinkhai somosto Tripura rajyo o ei 20 ta 30 ta bosor romwi omtwi khlai dopha khas simani tai nukyakho Bubagrani netritwe tabuk thansa khlai kuthum laimani jorao omtwi tabuk jotono chapjak laiwi kuthummani jora. Tabuk aboni bagwino laibuma chini dophani tabuk kebo kwrwi, kaisani Bubagra, kaisani chini leader, kaisa chini leader ni bisingtwino chwng kaham kwrwng khlai chwng agoknai, chini tei kuno alternative kwrwi, kaisano target tabuk chini i dophano mwthangnani bagwi, i hano mwthangnani bagwi, bini projarokno mwthangnani bagwi, age chwng kaphra phano Raj poribar ni borok tini agok phaimani bagwi tini jotono kwrwng kuthung tabuk ukluk ukluknani jora kwrwi, chapjakmani jorao, motha wngmani jorao, joto kuthum laimani jorao, tabuk jotono kuthumwi phaimani jora, phainai salo rajnitigoto babe chwng tackle rinani bagwi, phainai salo bo chwng thansa khlai agoknani hinai je Bubagra khorang tisamani, o khorango yapri rinani bagwi, o khorango loge rinani bagwi ang bo nuhun jai no ma phaio. Tamoni bagwi hinkhai thansa wngmani jagao bo jaga bada tongba, je borok tabuk Bubagrani uansukmani no chaya, tabuk thansa wngmani no chaya hinwi kebo jodi uansuk tong hinkhai bini talikha hamyani jora se. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk chwng tabuk tai kunu lama kwrwi, kunu alternative lama kwrwi, kaisano lama phainai salo chwng thansa wngwi rajniti odhikar, songbidanik odhikar no adai khlaina hinkhai thansa tongdi hin sao. Oro chikon chikon political party, IPFT, INPT, NCT, TPP, TPF hin jeta tongmani, TPS hin tongmani, o abo swbaiwi norok thansa khlai ekta demand khlai di hinwi samani. Abono ekta demand Tipra Mothani bisingwi, ektani demand, ektani target, ektani issue, ektano chini yapri samung, abo wngkha Greater Tipraland. Songbidan ni bisingtwi khlai i ADC hano Tipraland khlainani, tai je je Bisramganj age ADC tongmani, abo ADC ni phataro thangkha. O abono ADC ni bisingo tubunani bagwino Greater Tipraland, aboni bagwino tabuk jotono agok phaina nango. Hambai. Sir, ADC election tak phano khlaijak, aboni twi le nwng tamo sanai? Abo by election khe khlaina nai tongo, kintu village committee election khlaijaya kho tak porjonto. 2 bosor kai thangkha village committee election khlaijakya. Tabuk ang sanani muchungo tini i gathering ni bisingtwi. Kuno election nangya, jotodin porjonto village committee election wngyasak porjonto Tripura rajyo kuno election khlainani dorkar nangya. Tani bagwi hinkhai village committee no dama chapariwi nwng kuni din by election khlaimaya. Election village committee no dama chapariwi nwng tini assembly election khlaimaya. Aboni bagwino without village committee election, no assembly election. Without village committee election, no by election. Abo hino ang tini sana muchungo. Chapjakmani hamya ya, chapjakmani kaham. Jotono saimano, unity is strength, divide is fall hinai. Chapjak laiwi thansa wngkha hwnkhe abo kebo abo mechendi maya, age se projarok awas tisawi chwngno bui poito khlaiya. Tabuk hwnkhe raja se awas tisao hwnkhe jotono poito khlaio. Aboni bagwino phainai salo chwngno kwplai wngnai, tai kuno lama kwrwi.